close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and love is all we ever trust. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and these walls falling to create. We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And see the rise. We'll go, through the wastelands, through the highways, and see the horizon, just a thousand. We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Hold me close till I get up. Time is barely on our finding life along the way, and these walls falling to create. And we'll grow in number, fueled by them to see. Bueno, ahora sí. Como eso, vamos a meter jueguito y largamos. Listo. Y mientras voy poniendo TikTok acá. Mm. Quería ver el tema. Si está bien en full screen esta. Sí, está bien. Está bien porque. Ah, no, no, no. A ver. Está un poquito corrido para abajo, ¿no? Sí, sí, tiene una raya negra ahí. No sé qué onda, boludo. A ver si me lo sigue tomando. Sí, de 10. TikTok últimamente no viene haciendo las cosas muy bien, que digamos. Pero bueno. A ver. Ahí. Listo. Perfecto. Bueno, largamos, chicas. Y seguimos explorando, porque ya resolvimos el asesinato. Ahí en Eridano. No les voy a decir quién fue, obvio. Búsquenlo en el live de ayer. Voy a subir un videito nomás con la pelea del boss. Pero nada más. No les voy a decir quién fue, obvio. Si no les arruino la fiesta.
Está muy bueno, está muy bueno. Por lo menos el DLC se siente como... no te digo un juego nuevo, pero pega en el palo. O sea, está muy bueno. Está muy bueno. Bueno, continuamos. Ya la matamos en esta. Ah, bueno, tenemos que hablar con... A ver cómo era. Ah, nos tenemos que ir ya. Casi. Creo que no queda nada acá, ¿no? Diario. Bueno, Cayetana, Cedric. Ah, están los dos ahí directamente. Y acá no hay nadie, son todos del... Está bueno porque te las marca a las misiones de lo que son DLC. No es que se confunden ni nada. Tiene cositas para mejorar el juego, pero la mayoría están bien hechas. Un gran juego, chicos. Bueno, y acá ya empezamos a hablar con Cayetana. I must have dreamed up 100 different ways to kill Ludovico. I'll be honest, eaten alive by the queen of the brain slugs wasn't on that list. I imagined this moment would be a little more cathartic. But Belinda's still gone, and I don't feel all that different. I can't go back to the way things were. I can't return to my old life because it was never my life to begin with. It was shared. Never mind, you don't need to listen to this. Thank you again for your help, Captain. I never would have made it this far without you. Bueno, ahí hablamos con Cayetana. Y vamos a hablar con Cedric. We'll be awfully busy with the administrator gone. What? Lots to do. ¿En serio esa fue la misión? Bueno, no vamos con nada. Nos vamos a nuestra nave. ¿Dónde está nuestra nave, boludo? Ah, allá arriba. ¿Y cómo carajo subo, culiado? Acá. Venga, chicas, nos vamos a casa. Hey home. Bueno, casa. La nave. Muy bien, chicas, se portaron muy bien. Ya les voy a... Les tengo que subir algunos puntitos. Y hablamos con Ada, que no sé qué nos va a decir. Ada es el sistema de inteligencia artificial acá de AE. A ver qué nos dice. Welcome back, Captain. Or shall I call you Inspector? What can I do for you? Ya no soy inspector. Necesito algo más. A ver, ¿qué me dice? How can I be of assistance? ¿Qué tenemos? ¿Algo pendiente con esta chica? No. May luck be with you. No. What the Welcome fuck? back, Captain. Or shall I call... During your absence, Ahí está. I passed the time by simulating a number of hypothetical Ah, y a ver conclusions qué me to dice this del case. caso. Unfortunately, my understanding of Bueno. the facts is limited, and my appraisal of the individuals O involved sea, no me puede is decir not nada del flattering. caso. Bien, de lujo. Therefore, my conclusions are inaccurate. Ay, ojalá que me deje elegir la otra opción. Me gustaría las tres. A I ver. have been awaiting closure for the details of your investigation. However, I have also been keenly aware of your absence. Dios mío. I have a growing library of information about you. Attitude, Registro de behavioral actitud. tendencies, Tendencia en dietary comportamiento. habits, sleep patterns. Cataloging Una human behavior is stacker, boludo. essential to maintaining my simulation Hola, pibe. protocols. Will you satisfy my curiosity subroutines and tell me who Ahí killed está. Halcyon Bueno, Helen? te va contestando también las mismas preguntas. Quiero ver la teoría de la mina. My simulations have yielded several possible causes of death. Halcyon Helen may have been killed by one or all of the following: asphyxiating on Rizzo's Spectrum Brown, grappling with a primal while inebriated, killed by an overzealous Pero fan, es una pelotudez death esto. by automechanical, Quería saber quién lo or podría haber profound asesinado. loneliness. How close were my estimations? Cualquiera. Está más perdida que un salatún en el desierto.
Human behavior is difficult to simulate. People are frequently irrational, unpredictable, or behave contrary to their own logical interests. Stellar astrogation is simple by comparison. This information is valuable to me. I will update my behavior simulation protocol Ay, no, accordingly. yo quería que Thank coso. you, Captain. Que me diga... No, la concha. Que me How can I be of diga... assistance? A ver si me deja todavía la opción. No, no me deja. La concha. A ver, vamos de I'll vuelta. be... Welcome back, Captain. How can... No, no, no me dejó. Quería la opción, la otra opción. Quería saber quién pensaba que lo podría haber asesinado. Qué lástima. Bueno, por eso es muy importante prestar atención a los diálogos en este juego. O sea, mucha gente dice que es aburrido, lo que ustedes quieren, pero de ahí se compone la historia. O sea, no es ir, tirar unos tiritos y ya está. Bueno, ya Take está bien. care. I require a function... Bueno, me subió como 42 level más o menos porque terminamos todo el DLC ese. Bueno, ese traje rosa medio que no me favorece, pero en fin. Vamos a subirle a 60 esto. Ya no puedo subir. Qué cagada, bueno, no importa. Subo a 60 acá y la pinchile. Y vamos a los perks. Creo que no había ninguno. A ver, que fuese una guasada. Tras matar a un enemigo, tu siguiente ataque será un impacto crítico garantizado. Bueno, listo, chao, me interesa. Y las chicas no tienen nada directamente. Listo. Bueno, seguimos. Seguimos con la... me dejó... todavía no despegamos, ok. Bueno, pero ya hablé con la chica esta. Quiero ver... ¿Dónde es, boludo? En Monarca. Bueno, vamos a Monarca. Tengo varios ahí cosas. Contrataron... En Valle Esmeralda. No sé dónde es eso. La invasión de los antibichos. A ver si... Si es en Monarca, sería un golazo, boludo. No, en Terra. Vamos a completar la misión de la chica esta y... We are now in orbit above Edgewater, Captain. Bueno, de lujo. Llevamos las dos. Siempre llevamos las dos. O sea, creo que se pueden llevar dos. Podés tener varias, pero... Bueno, esto sería lo más parecido a la Tierra. Bueno, se me derrite la PC. No. ¿Y este dónde salió? ¿Somos todos enemigos? Espera. ¿Dónde el personaje? Reputación. No tengo nada con esta gente, boludo. Y me dispararon de una. No sé quiénes son, boludo. Bueno, ¿dónde está la misión de la chica esta? Ay, no tengo... sí tengo. Tengo un viaje rápido ahí. Para que lo caguen a tiros. Gracias, chicas. Esto ya pelan los fierros, boludo. Listo. ¿Hay otro por acá? No. Vamos a comprar balas. Que tarde o temprano... No tengo plata, boludo. Como vendemos toda la basura. No tenía nada, boludo. Nada. Vendemos estos pelotudeces. 4.40. 6.37. No sé dónde saqué toda esta basura, boludo. Igual no me dio, casi nada de plata. Todo esto lo podemos vender a la mierda. Gorritos, 45, 108. Bueno, eso creo que lo voy a causar. Para, quiero ver. Primero cómo estoy yo y después vemos cómo están las chicas. Inventario. Armor. 108 de armadura. 108, perfecto. Evasión más 5. Listo. Talento de sigilo menos 5. Listo, reemplazamos este que tiene menos perks. Menos trade-off, ¿no? 66. Bueno, listo. Y ahora, ¿cómo están las chicas? Está bastante bien. 73, boludo.
Este lo tiramos. Le tiramos esto a la chica. 87. Este lo tiramos. Y le falta el casco. ¿Cuánto estaba? 70. Listo, no tengo casco para vos. Y para Parvati, 73. Bueno, ya están re avanzadas estas minas, boludo. ¿Cuánto era? 83. Bueno, otro traje más potente. Y vendemos todo esto. Listo. No, súper pijudo quedó todo, boludo. No, la concha de tu madre. 66. Ah, no. ¿Por qué estas dos? Esta de plasma. Ametralladora pesada. Esta es la escopeta. Fusil ligero. Rifle plasma. ¿Cuántas tiene? 40 balas. No vemos, amigo. Esta la vendemos. Y balas me están haciendo falta de energía, boludo. Vendemos toda la basura que tenemos bastante. Y compramos balas. Ahora sí, boludo. No salen caras, pero bueno. Y esto es todo pedorro, boludo. Bueno, esto es lo más parecido a la Tierra. Terra 2 se llama. Valga la redundancia. La verdad que no me acuerdo de haber estado acá. No. Bueno, no tenía nada acá, boludo. Bien, al fin el hackeo surte efecto, boludo. Es que no tenía bala, no. ¿Cómo tratar el calorón? Ni idea, pibe. Vi en el celu, apenas me desperté, 37 grados, prendí el aire. Ni vi cómo estaba afuera, no, boludo. No queda otro. Ah, bueno, los tiros salvajes, boludo. ¿Qué es esto? Ah, yo quería probar la otra, boludo. Esto, bueno, todo esto es basura, boludo. No sé por qué. Basura. I'd wager this is the outpost. Rebecca! Anders! Come on out! Ah, bueno. No le vamos a disparar a nadie. No, es un coso eso, boludo. Es un enemigo. Está lleno de enemigos, boludo. Nah, te muere, boludo. Son todos chabones, o sea. No tenían nada encima. Cuchilla espacial. Bueno, amiga, estamos acá por vos, negrita. Vení, no sé que tenías acá algo para saldar, no sé qué pinchira, una misión secundaria esta. Hey, take a gander. The door's busted. Rebecca? A ver. Anders? You in there? No, vamos a tener que entrar por el techo o algo. A ver, vendemos toda la pija, boludo. Lo bueno que está bien hecho, o sea, todo el tema de juntar cosas, eso lo podés directamente vender todas juntas. Che, ¿y cómo accedo acá? Vamos a tener que investigar un poco. Igual ya matamos a todos, o sea... No hay mucho más. ¿Hay que entrar o entrar? ¿Por el techo? Maybe, no sé. Todo cerrado acá.
ver si me actualizó algo esto. Contrataron para acabarle la plaga de... que Gang Espacial lo dejó abandonado. Ve allí con Nioka y averigua si todavía siguen vivos. ¿No? Sí, no sé cómo subir, boludo. Sí, es que es en el techo, o sea... ¿Por acá? No es mucho de las de jugar en la altura de este juego, ¿eh? No es que... Ah, pará. Huh. Ahí está. Rebecca taught me this once. You can jerry-rig these old locks so as they don't open anymore. But we've only ever done that if we're in a real bind. Here, I'll fix it. Gracias, Negrita. Oh no. Oh no. Están todos muertos. What did you do? Oh, Nyoka. I'm so sorry. Están todos muertos, Negrita, perdón, ¿no? Nos robamos el licor. Qué cagada. Bueno, la ley se apega de mí, estamos acá atrapados, en casa tenemos que pelear, bueno. Lamentablemente están muertos, negra. Ni voy a investigar. Bueno, que es una pesadilla, estamos hartos de ponernos enfermos del reptidón. Bueno, sí, este planeta es una pija. I don't... They were... That bitch! They were all set to abandon us! What would Clara say, huh? Every day she'd ask if we heard from you. And she'd have forgiven you. The kid had a soul that made the sulfur smell like roses. Ugh. Hard to leave your medallions to rot with you, but Clara would want to be buried with her sister. Si la dejaste tirada, negra. At least I know. Ought to have learned by now that getting one's hopes up tends to open them to being dashed across the stars. I hate to say this, but Clara died thinking her sister was still fighting to get back home. I'm glad. If she were still alive now, it'd break her to know the truth. Yeah, maybe. I'm used to disappointment. She was still so naive as to let it hurt her every time it happened, or how to bait the Mana Queen out of our old base. The most pissed off I've ever seen a queen was when a foreign species was on her soil. I'd wager the stench of a primal might do the trick. That'd be boring. Half the fun in exploring is the fact that you're on an unknown trail. Never had the pleasure of hunting primals, but I hear they're all over Scylla. Let's tear a few apart, shall we? I'm sure they've got pheromones. Everything does. ¿Para qué necesito eso, amiguita? Acá no hay nada más. Para. Creo que ya lo vi esto, pero... No lo vi. Bueno, ¿a dónde vamos, negrita? Ah, no, vamos a la mierda. Bueno. Terminó. No, reúne 3 glándulas de feromonas en cafres fétidos. No, boludo. No, las mantirreinas, amigo, te rompen todo. Son una pija, es con balas nomás. O sea, no le tienen miedo al plasma, no le tienen miedo a nada. Bueno, vamos a hacer cagar un par de mantirreinas, boludo. Tengo que juntar 3. ¿Qué tengo que matar? ¿3 mantirreinas? Me corto 3 chotas, boludo. No tengo tantas balas. Che, bueno, se me derrite la PC. When I was little, we'd get freighters in every Sunday noon. Now they only come but once a month. I love them. Creo que no tenemos nada para vender, ¿no? Y comprar era balas. Más balas, compramos más energía, boludo. What? ¿Y esto está cerrado? ¿Se puede hackear? Sí, vamos a ver. Great work. Great work. Ah, ya estuve acá, me parece. Ah, no. Me robamos todo. Munición. Cartucho. Great work. Uy, sí, mira todo lo que es esto. Bien. Listo. Ahora sí vendemos.
Tiene clima dinámico este juego. Qué locura, boludo. Como vendemos toda la basura. Puta madre. No, son todas armas chotas, boludo. Carabina de plasma. Todas pijas, boludo. Encima no me dio nada de plata. Pero bueno. Ah, tenemos que ir, negrita. Matar. Ojalá que no sean 3 mantirreinas de mierda esa. El Sil es uno de los asteroides más grandes que orbitan alrededor de Alcyon. Ah, ¿no? Destination reached. Hello, 36-year-old woman. Back to Edgewater. What is that, babe? That's a planet or what? We're about to help to my coworker, my partner, to kill some anti-queens or something. I don't know. Hopeful will be one mantiqueen and not 3. We need 3 pheromones of them, so we'll see. Bueno, supuestamente es una. Ojalá, boludo, porque la verdad nos llevamos las 2 chicas, ¿no? Sí, obvio. Chamo, mucha gente me recomendó el robot que encuentro en mi nave, pero no lo tengo, lo eché. Por un error de diálogo lo eché. Así que tengan muy en cuenta, los diálogos en este juego es todo. Todo. No, que este planeta, boludo. Para. Quiero reiniciar esto porque... vamos a guardar. Just in case. Nuevo. Y voy a reiniciar el juego. Se pone lento. O sea, no sé qué onda. O sea, reinicié la máquina. Está de 0. Y se pone lento. Y eso que estoy hace, no sé, 5 minutos jugando. Pero se pone así medio tonto. No sé qué es. No sé si es el engine o what, but... De paso como vamos acá la cámara y esas cosas. Okay. Nyoka quest. Yeah. That quest, I don't know if going to be hard. I suppose the Mantiqueens is the hardest thing out there. I think the enemy, the hardest enemy, and it's also one of the enemies that only it's hurt by bullets, not plasma, not flamethrower or something, only by bullets. Este me parece que tiene un problemita con el full screen. Ahí lo doy de vuelta. No, me tapo los comentarios de ayer. La concha. Tengo que minimizar. ¿Ves que no tiene... exclusive full screen? No, me tapo los comentarios de vuelta. No interesa, boludo. ¿Ves que ahí se ve más fluido? No entiendo por qué hace eso el juego. Creo que usa Unreal. Pero... mira cómo se ve ahora. O sea, nada que ver. El doble FPS o el tema de la stuttering. Ya voy a ver si lo puedo solucionar la próxima. Saliendo full screen y entrando en full screen. Ay no, son los 3 puntos, boludo. Son 3 Mantiqueen. Bueno, a ver si tengo balas, boludo. No tengo balas encima. Espera, vamos a comprar. ¿Esto qué usa, boludo? Ligera necesito. Para. Mira,
Full HD me lo puso, boludo. ¿Qué carajo? Con razón se veía más rápido. No entiendo nada, boludo. Veía los iconos un poquito más grandes. Digo, what? Conservar. Listo. Pero igual nada que ver con la stuttering que tenía. Pará, vamos. Quería comprar balas, boludo. Porque... está bien, tengo de las pesadas, pero... pero no me sirve. Y no tengo más plata, boludo. 222. A ver si tengo algo para vender. No. Ah, todo esto lo puedo vender. No me van a dar un... Vamos, chicos. Tengo que hacerlo a pata todo esto. No. Eso es lo bueno del fast travel. Vas derecho. I like the sniper style weapons. Yeah, I tested before some snipers between quotes. I don't know if this game has range weapons or something. About the damage. There isn't enough damage in those weapons, so I stopped using them. I prefer, obviously, has this, for example, you see the crosshair. You see the crosshair, and it's 1 or I don't know 5 meters. Está lleno de cosas. So obviously these weapons has limited range, but the sniper, no, hijo de puta. Bueno, tenemos un problema. Test de plasma. No, estos son balas. No, ¿sabes qué? Esto creo que es plasma nomás. Lo que necesitas. Bueno, ¿sabes qué? Vamos a testear. Mira. Plasma los haces pija, boludo. Bien, bueno. Wasn't hard. ¿Y el coso? Ah, creo que ya lo fundé. Por tipo, boludo. And the others... bueno, uno está acá nomás. Debe ser la pelea final, la de la Mantiqueen. Porque no tiene sentido. Bueno, igual el plasma lo hace pija, boludo. Dale, negrita. You already completed the E3DM DLC? Yeah, today. Well, yesterday, Thursday, but today I really completed with all the secondary missions and so. Was really entertaining. Was more separated game. It's a world time DLC. No, tengo que correr. Bueno. ¿Qué? Mancho con el boludo. Vamos. Watch out. Vamos. Que lo maten las chicas, a lo sumo. Esto me caga. Uy. Gracias, Parvati. Y eso que estoy jugando en hard, ¿no? No está en easy o en normal. Tampoco está en hardcore. Hardcore en el otro, en tipo de un...
Hasta tenés que dormir. Es un dolor de huevo, boludo. O sea, no entiendo. Me dijo que esto era solamente las mantiqueen lo tenían las feromonas, pero no hay ninguna mantiqueen acá. Es más, están estos cosos que parecen que fuesen re duros, pero son re fáciles. What? ¿Y qué me falta, boludo? ¿Ya está? Habla con Nyoka. Ah, bueno. That queen ain't gonna go down easy. Ahí está, ahí está, ahí está. I can't Ah, wait. con las feromonas What's up? vamos a la... Bien, ok. Outstanding. These ought to be enough. Let's get back to Monarch. There's an old base I used to call home. I can get us in the door, but we'll have to shoot our way through the Queen's brood to get to the center. We'll set the bait there. Password to the door is Charon. Karen. What's that? Hayes' idea. Clara, Hayes, Anders, Rebecca, Opal, Nyoka. Charon. He said it was some old myth. Something about death and all the things we killed. Ni idea. Rest of us just thought it sounded cool, so here we are. It's an old cave system we tried to turn into an encampment. You'll see when we get there. Fucking right we are. Fucking right we are. Bueno. Lo bueno que ya tenemos viaje rápido. No tengo que andar corriendo como un culiado. Vamos al planeta. Y nos vamos a un Disney. Monarch. Ah, mirá, ya me habilitaron los otros cosas. Puedo hacerlo en las 3. Vamos en la segura. We're now in orbit above Stellar Bay, Captain. A ver. Siempre hay máquinas acá. A ver cómo estamos, si está muy lejos. Igual tenemos el viaje rápido. Sí, vamos acá. Matar a la Mantiqueen. Son más duras que la mierda. Encima generalmente no están solas. So. Ve, ahí se puso lento de vuelta. Ahora no. Vamos, pata. Sí, me parece que le voy a bajar un poco los gráficos. Porque tiene como un bug o algo. No, es por afuera, boludo. Este planeta es la muerte. Me quebré todo. Uy, no. Coger permanente. Ha recibido mucho daño. Chupame pija. Ese trade-off nunca lo voy a entender. O sea, está bien, te da un montón de puntos. Pero no sé. Es como... Si te hacen mucho daño con algunas cosas, como te ofrece ese trade-off y te da un punto extra. Uy, ¿qué pasó acá, boludo? Bueno, como que el juego me intenta decir algo, ¿no? Error de datos, propiedad corrupto. Bueno, echaron. Abrieron la puerta. Colmena de una colmena, amigo. Ya me está transpirando el upite. Ay, Dios. Bueno, ojalá que me lo guarde solo. Y vida, no. Vida estoy bien. Uy, no, mirá lo que es esto. Y este está muerto.
acá ya el juego te empieza a dar balas y todo, porque obviamente lanza granadas. Hell of a job. Son una pija. O sea, yo los he usado y qué sé yo. Con la Mantiqueen lo podemos usar. A Mantiqueen con las cosas estas. Fíjate. Ve, bueno, tampoco tiene mucho daño, ¿no? 480. A la basura, la basura. Pero bueno, mira. Nosotros tenemos balas. Bueno, retracto lo dicho contra los lanzagranadas. ¡Boludo! Colocar glándulas. Well, this is the spot. Para que venga. Claro. You know, I thought I'd be angry. I thought I'd storm in here in a rage and exterminate all these bugs and everything would be all right in the end. But I ain't. I'm mostly just empty. A little sad, maybe. Boludo, los destrozó First night Hayes and I lanzallamas. spent El it here. lanzagranada. We knew it was home. It's safe. It's got a nice chill to it. But mostly, it doesn't stink of sulfur. Monarch folks often joke about it. Not because of the smell or the grittiness it leaves in your throat. Not because of the headaches or the coughing. It's because there's no escaping it. It's life here, and there ain't anything you can do about it. But Es here, una pija este planeta, somehow the boludo. sulfur never made it. Imagínate vivir The en nights este we spent in planeta. here felt like Tenés vacations. peligro, levanté una... Es como vivir en Australia, más o menos. We hauled in steel, hired sublight folk to help. That's how we met Anders and Opal. They stuck around after our contract was up. Opal liked camping. Anders liked chasing her tail. 4 of us for a while, scraping together what bits we could to build our home. Then came Rebecca, a sawbones out of the Cascadia survivors, who took a kindness to Hayes. And Clara, her little sister. I'll admit I wasn't keen on taking her on at first, but for a teenager, she was surprisingly capable.
Believe me, I had my complaints. She had a head for numbers, helped us trade hides for food and materials, negotiated contracts. Turned out to be mighty useful. Clara, Hayes, Anders, Rebecca, Opal, and me. 6 folks, 1 name, 1 family. Charon. Despite Monarch trying to kill us day in and day out, we managed to belong. Siento que nos ven aquí para ver cómo... ¿Sabe que lo que no encaja en este lugar? Esos bichos. Me too, Captain. But I'm starting to think that maybe I found another. Now let's get to shooting before I get all sentimental. Che, buenísimo, lanzagranada, Juliado. Boludo, la demolió en 3 segundos. Retiro lo dicho con el lanzagranadas. Amigo. Igual no entiendo por qué tuvimos que plantar las feromonas ni nada. Acá estaba la mina. I wish these were more auspicious circumstances, but at least we're all here. This bringing them together, burying them. This is the kind Ventaja of de thing Hayes would tripulación. have done. Mira. That makes it stupid. By all accounts, we should have left well enough alone, but that also makes it right. Captain, thank you. Do you mind if we rest a spell before we head out? Hola, tío. I'd like to bury Opal and Clara proper before I lay everyone's medallions to rest. Claro, están los cuerpos ahí, boludo. What? Why? Them's painful memories, Captain. Vamos a enterrar los collares. Y si alguien encuentra este sitio, terminan robándolo. ¿Y sí? Huh. That ain't a bad point. ¡Uy, boludo! All right, Captain. ¡Qué viento, cuidado! Boludo, se me vuela el balcón. Uy, ¿qué pasó? Ok. Uy. Acá los enterró. Claro. Caminar. Entre rapidez y mujeres, murió haciendo lo que ama. Salir de casa. Ay, Dios mío. No soy muy fan de los cementerios. O sea, si es el cementerio de México, así bien colorido, que tenga onda, todo bien, pero estos cementerios así no. Bueno, nos vamos a la mierda. Muy bueno el lanzallamas, para Mantic Queens va perfecto. You are still there, 36-year-old woman. Che, qué viento, boludo. No, se va a caer el cielo, culiado. Pinchilas de punta van a llover. Emisora, acá. Para. ¿Qué es esto? La misión esta. No, quiero ver las otras misiones secundarias. Chatarrero. A ver, ¿dónde es esto?
El tema es que no te dice dónde es. Eso estaría genial. Pero no te dice. ¿Ves? Este. Ah, acá. Ah, hagamos esta misión. Así ya tachamos las DLC directo. Las secundarias harían, ¿no? No sé ni qué es esta misión. A ver. ¿Qué era? ¿Qué era el pueblito este? Ah, no. Nada que ver. No, es la... Llego a robar ahí, me rompen todo el culo, Can't boludo. say for certain, since I only ever been on this one. Ada's something special though, ain't she? Ada, what is it? She is? I'm a bit fuzzy on the details. Hold on there. Used to be, I thought she was a simulated intelligence. You know, a long series of commands telling her how to... Don't think I've seen you around. That means you must be new to Stellar Bay. You are new here, right? Puede ser. Well, spit and sulfur. Mr. Sanjar keeps me posted at this landing pad, so I don't hardly know anything about what goes on in town. Still, you're here now, and that means I finally get to do this part. Okay, here goes. On behalf of Monarch Stellar Industries, welcome to Stellar Bay, home of the freshest sal tuna and halcyon. Please state your name for the records. Swell. There's one for the logs. I'm even gonna give you your own Aumente entry la code. reputación con MSI. I'm not supposed to do that. It's against procedure, but Mr. Sanjar isn't so strict about the rules here. Besides, I got a lot of empty entries to fill. We don't get ship traffic in town. Ah, mira. Only off-worlders who do make it out here are sublight. They got a base in Fallbrook. And thank the stars for them, or we would have run out of Rizzo's Purple Berry Crunch years ago. Crunchy. Still here. Do you see that with the Renault launcher and the Mantiqueen? It's insane. I never killed before a Mantiqueen so fast. Mr. Sandra will be mighty pleased to meet you. If you see him over at... Oh, and if you're headed that way, maybe you could... Vos hablás con cualquiera acá y te da una misión, boludo. Con cualquiera. Es imposible aburrirte con este juego. I got this Rizzo's Rangers Tosswell poster coming in on the next sublight shipment, signed by the Black Hole himself. Only I haven't heard anything in a while. You think you could check with Celia? Con el ex novio de la chica esta. ¿Quién es el agujero negro? Está re mal traducido esto, boludo. I couldn't really say. I'm just a fan of the game. But the fancy collector types say the more people see these things, the less valuable they are. And I figure my poster's been passed around by more than a few people by now. Thanks a bunch. Celia works for Mr. Sanjar in the MSI building next to the bar. She's always there, so you can't miss her. Bueno, sí, dale. Ah, no. Para, esto es en otro planeta. Sí, ni siquiera es acá. Bueno, no, otra misión, boludo. A ver, con Celia... Bueno, dale, hacemos la misión al boludo este. ¿Se puede cosa? Local. ¿Se puede ir con Fast Travel? No, tengo que bajar de vuelta, pero la puta madre. Vení, vengan chicos, vamos. Pinchita, le conseguimos el póster al chico este. I'm real sorry about your friends, Milka. Ain't no one... Greetings. Greetings. And welcome to Monarch Stellar Industries. Oh yeah, producers and I noticed purveyors that you of the killed the finest Mantiqueen so salt tuna fast. and halcyon. Yeah, I always What kill can I do for you today? those bags with bullets. With classic and normal bullets and takes so long. It's a thing. And the flop tower one, I noticed didn't enough damage. The plasma either. But the GL, the grenade launcher, was... Oh my god. I killed before another bags with that, but I noticed a lack of damage or a splash damage or something, and I left the grenade launcher there. I left using it. I never used the grenade launcher. I have no idea.
Yeah, never. I either before. What? ¿Qué puedo hacer por ti? ¿De qué estabas hablando? ¿Tienen problemas económicos? Creo que me pidió que vamos a You darle. know, sending you is the first bright idea ¿Cuándo I've jugás seen from that Battlefield? man. Al Because I rato, told him to Saro. stop bothering me Los fines about de it a semana week hacemos ago. miti. I still don't know anything about it. But if you want to help him, Velma's the one to ask. She's in the warehouse. But I'll warn you. Grim wore her patience thin a long time ago. Si me va a volar el tacho, dejé el tacho ventilando en el balcón, va a volar a la mierda. Or is he not paying you on account of how he tried to fix the thing his own self Mira el and traje busted que it even conseguimos worse, para Rati, and then boludo. said you wasn't fixing it fast enough, so I love he's this docking your girl. wages again? Not that I got any prior experience with such. Not at all. He's Mr. so Nandi innocent. treats us all right and pays us well. I don't know. I just spent has most of my paycheck on Raptidon her magic. acid. No estoy con respeto y nos paga bien. Eso es lo que acabo de gastarme casi todo el sueldo en ácido Raptidon. ¿Qué es eso? Laws, no. Sometimes it's canid teeth, or mantis worm wings. Whatever Sebastian has in stock, really. Dios mío. So I can talk to him, of course. He doesn't get going about much else. Dios mío. I reckon she's got a little bit of a squish on this fella. He's sort of the strong, silent I love the type. voices, the tone. Unfortunately, my It's apartment's kind of filling So up well with his acted stuff, this game, and it's some of the creepy. neighbors are complaining about the smell. Would you? Otra I'd misión. appreciate that Fíjate. so much. Vos pisás Maybe en un you'll lugar tell him y I tiene otra wanted you to misión. ask, just that you met this really nice lady named Celia, and she seemed... Oh, Mr. Nandi's doing that thing where he breathes through his nose real slowly. I'd better get back to work. He Dios. doesn't talk much, but he's got this quiet Quiet intensity, and you know? Like there's stuff intensity, going on inside his head interesting. that you have no idea about. Plus, he's got great legs. It's hard to find a man who doesn't skimp on lower body exercises. Tengo buenas piernas yo. Great legs too. ¿De verdad quiere estar con alguien que no puedan hablar? Ya está, Not in boludo. Stellar Bay. Everyone else who isn't taken either smells like salt tuna or they're my boss. ¡Qué asco, culiado! Huelen a A atún. man with a good smile and a proportionate upper to lower body ratio isn't something to pass up. Ay, Dios. Bueno, ya está, You me think quiero that's what ir, I'm boludo. looking for? You're funny. Dios mío, bueno, ya está. Sorry. Ya está. Chao. Bueno, vendemos y compramos unas cositas. Comprar balas. Quiero balas, boludo. Plasma, acá está. Munición pesada, no. Munición ligera, plasma. Que es la que menos tengo, boludo. Y vendemos toda la pija que no nos sirve. Running Launcher. Lo vamos a dejar ahí. Es genial para matar Mantiqueens. De lujo. Aprendimos algo. Y todo lo demás ya lo tenemos. Todo esto... Verga. No sé ni de dónde conseguí esta verga. Y balas creo que tenemos un montón, boludo. 700... Sí, estamos bien. De lujo. Hola, Kay. Bueno, nos vamos... ¿Qué tenemos que hacer? Conseguir el póster en el warehouse. Vamos al warehouse. Ya vamos a cambiar la VGA, chicos. Ya vamos a cambiar la VGA. No, se arrastra, boludo. Se arrastra. Y eso que tiene DLSS, iba a decir. No, FCR. Where is it? Del otro lado. Warehouse. Y entro por acá, boludo. No, ya sí, como va. Ay, Dios. Che, nadie dice nada que entras así como por tu casa, boludo. Con un arma encima. ¿Qué es esto? Mira, banco de trabajo. Look, you can tell Catherine the new shipment will be ready when it's ready, all right?
She's welcome to come up here and pack boxes herself if she's in such a hurry. Mentira, Catherine me ha dicho que te va a meter en una caja si vuelves a poner bordilla. Did she now? Well, I can see I was mistaken. Because if Catherine really had sent you, there'd be a lot more expletives in your message. I hope you can forgive my temper. This job has been running me ragged lately. First, my autoloader foreman stages a walkout, and now my chief pescatological health manager is missing. Uy, no, ya tenemos otra misión, boludo. Braxton. He's in charge of getting the fish fat, but also making sure they don't get too many tumors. He's a real wizard with pharmaceuticals, but he has creative notions of working hours. Comes with living in a free colony, I guess. ¿Nos va a dar la misión de buscar a alguien, boludo? Hijos de puta. I can't keep working double shifts either. Since you don't seem to be constrained yourself, maybe you could check up on him. ¿Viste? Lo He tenemos lives que ir in a the buscar. apartments. Ah, no, increíble, Tell boludo. him Velma said Increíble. to get his lazy ass down Le here. preguntás She a might alguien start y tiene una noticing misión those para extra vos. drugs Ni he's te been taking conoce from el supply. chabón, la chabona. Something else on your mind? This again? This I again. swear, this is the last time I contract for any special requests. You can tell Grimm his poster came in. You can also tell him I got a better offer for it. So now it's going to Nell. That about cover it? It's staying locked up in my office until Nell shows with her money. O sea, se lo tenemos que robar, básicamente. No. I paid Sublight for it. So it's mine. And when Nell pays me for it, it'll be hers. Grimm may have asked for the poster, but it's not his until I take his money. Sure can. If you want to pay me more than Nell's offering. Sure. And once you finish Ahí helping está. me, Se lo compramos gratis then el we can talk póster. about the poster. Fine by me. Stealing's such a nasty word. Nasty Let's call word. it skimming. And yeah, let's just say I've noticed the sterile biotics we use for the fish would get used a little faster on Braxton's shifts. We're not like those corporate towns where you get fined for sleeping on the wrong side of the bed. Besides, Sleeping on the spacer's wrong short stuff side we of use the is cheap bed. enough. And Braxton knows how to get this all Never tuna, heard that fat, before. and mostly tumor-free. Bueno, ya está, boludo. Ya está. Vamos a buscar el póster del orto ese. Ah, está acá. Pero... ¿Qué se lo vamos a robar, boludo? ¿Se puede robar esto? No. ¿Cuánto plata tenemos? Ah, vamos a mejorar un poquito las armas. El heal este está, pero... 266. No, que tienen poco level. Bueno, igual lo vamos a subir, total. ¿2 lanzagranadas tengo? Guay. Ah, mirá, se le puede ir subiendo más. Claro, quedó muy mal, boludo. No tengo más plata igual. Ahí está. Ahí quedó más interesante. Pero ¿por qué tengo 2 lanzagranadas, boludo? La chica esta no tiene lanzagranadas. No entiendo nada. 569. Bueno. ¿Ves? Ah, mirá, qué pelotudo. Y este lo vendemos. Listo. Y reparar, creo que no tenemos nada para reparar. Vamos a ver qué onda esto. Igual acá no me puedo robar nada, boludo. Están todos mirando. Ay, ¿cómo subo, boludo? Ah. Nicely done.
Ignorar. Tres turnos sin aparecer el chabón este. ¿Por qué tenía un... ¿Por qué tiene un arma ahí? En una fábrica. Bueno, ¿qué se lo vamos a entregar al chico este? Hola, Fran. ¿Y qué? No entiendo. ¿Se lo vamos a Have you had vender? time to check on that poster yet? I keep wondering if it's come in. Pero no. Dale el póster. Refrescame la memoria. ¿Qué tiene especial? Está empezando a insistir más. No, dame el Would you póster. look at that? The Rizzo's logo is nice and bright, and Te you can metes still bate fe. smell the Sí, ink on sí, Mr. Fran. Holcomb's signature. No sé, I tipo can't thank you 9. enough. ¿Qué Still, Las you 7. can have the bits I was Sí, going to tipo spend at the bar this 9. week. Más o menos. And you know what? Take my old tossball blocker too. Never get the chance to use it these days. Bueno, de lujo. You think maybe you could get some of your friends to land here too? Apenas de movimiento. Sí. No, ¿qué le pasó a esto, boludo? Bueno. Reputación de MSI. Me chupa la pija acá en MSI, boludo. Tengo más reputación que la mierda. Admiración ya, o sea... Lo bueno que todos me dan buenos precios. Bueno, ¿qué tengo que hacer? ¿Buscar al tipo este? No, me puso otro, boludo. Las mitades, Armon del vacío, no. No. Ah, este. Ese no está bueno, tendría que hacerlo automático, o sea, se supone que sigo haciendo misiones acá, en esta ciudad, en este planeta. A ver, ¿por qué no aparece? Ojalá que no esté muerto, por Dios. Ah, está vivo. No, Laura. What? ¿Que la pareja? You startled me. Don't sneak up on a person like that, huh? Bueno. Braxton. I've never even heard of a Braxton. Got nothing for you, sorry. Espera que... Se me vuela todo acá. Dios mío. Qué viento. No se pueden imaginar el viento que hace afuera, culiado. No. Había una alerta meteorológica, pero esto ya es ridículo. Persuasión tranquila, no me causó problemas. No me suena nada. Che, pero qué raro. O sea, es su departamento. Está acá la mina. Has consumido drogas. No! Okay, maybe, just a little. Just a little. Braxton always has a good stash, and I just like to let loose a little. Stop thinking about the marauders and the raptidons outside, you know? Oh, damn. He told me he was delivering to this house in the ruins south of town. Whole family had fallen sick, and he had some meds on hand. So maybe look for him there? Bueno, ojalá que no esté muerto. Y 2 puntos. Y para las chicas... ¿Qué hay para las chicas? Amenaza generada... No, este no sé para qué coste. Daño de distancia. Bueno, vamos. Y párrate también, boludo. Ya lo dañé. Daño cuerpo a cuerpo. Bueno, vale.
Y Parvati tiene... Claro, tiene... Tienes otras mejoras también, más de ingeniería. ¿Te puedo robar algo de acá? Me rompen todo el culo. ¿A dónde? Ah, nos tenemos que ir a la mierda. Bueno. Región. Ah, acá nomás, boludo. Administrador Ludo es LED, es LED. Ay, y bueno, sí se empela todo. Careful. Uy, boludo. Che, ¿en qué calidad gráfica está esto? Está muy lento, amigo. Y eso que le bajé un poquito, ¿no? No, en alto. Chao. Sí, vamos a bajarlo un poquito porque está heavy. Es que tampoco mejora mucho. O sea, ¿cuánto habré mejorado? ¿5 FPS? Bueno, adentro mejoró un montón, boludo. Pero sigue tosiendo, sigue con stuttering, boludo. Visitor? What an unexpected surprise! Please, come in. Come in. I'm getting real bad fight or flight right now. Watch your step. People ain't this friendly outside city walls. The Edgewater deserters were perfectly nice, and they lived outside the city walls. Well, maybe not Adelaide, but everyone else. That's the spirit. Now come in. Make yourselves comfortable. I'm afraid we don't get many visitors out here. The Raptidons and Marauders scare off all but the boldest. And if you've braved them, you must be exhausted. Why don't you stay for dinner? I'm sure I would remember something like that. Now, quit fretting yourself about that. Make yourself at home. Dinner's almost ready. Something ain't right about this. Sí, obvio. What a pleasant surprise. And just when I was beginning to fear we'd seen the last of good company for a spell. No me convence Yet nada. the Eternal provides, does it not? And who could? Stretch out your hand and cosmic divinity reaches back. Open wide your mouth and the universe provides sustenance. Bueno. That they do. Though it's up to us to make the most of those opportunities. Bueno, amiga, ¿dónde está el tipo este? Me parece que este los cagaron matando. Y no lo vamos a cenar si me quedo. Why don't you run along until we are ready for dinner? ¿Viste? Sí. Oh, hello there. You come for dinner? Sorry, I'm not real good with, names. It just gets hard to remember things. I recall moments, feelings, No le but the creo details nada slip. le creo, boludo. I felt like that after my dad passed. Walked around in a haze for weeks. I'm sorry you're feeling that way too. Other times, it's like there's fog. Sorry, have we talked about this before? That's nice of you. I usually feel better after I eat.
Bueno, están todos muy insistentes con el tema de la cena. Hey. ¡No! What are you doing in my room? Me casaron justo. Maybe I'll tell Mama and Papa. Then you'll be sorry. You're trying to steal the last of my rocket candies, Dios mío. aren't you? Vinieron al toque, boludo. The ones that come in a bottle with a rocket ship on it. Ahí está, ahí está, ahí está, ahí está. Mira, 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 mira. Qué señor, qué señor. I'm not telling you. Ahí está, ahí está, ahí está, ahí está. Sí, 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 sí. Qué bárbaro, amigo. Spacer's Choice Pills, they cure all your Sí, ills. sí, estuvo acá, estuvo acá. Lo han matado, lo han... Sí, sí, está muerto, está muerto. Estoy seguro, boludo. Saquemos acá. ¡No! ¿Viste que estaba muerto? Sí, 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 sí. No. They sulfur-sodden assholes. Ain't enough that the raps eat everyone? Now people are doing it too? Sí, sí, estaba recontra muerto. Los voy a acabar matando a los tres, boludo. Hijo de puta, todo sangre. No cuidado, boludo. Que vengan a decir algo, boludo. Les voy a robar todo, culiado. Sí, sí, sí. Bueno, vuelvo y... I like the jingle she sings. Who... 36? ¿Parvati? No, mira dónde parecimos, boludo. Me quebré las dos gambas. Bueno, vamos a decirle que está muerto. ¿Qué hijo? Yo sabía. Qué insistencia con que me quede a cenar, boludo. Tío, qué raro. I'd give you a friendlier welcome, but I'm up to my elbows in salt tuna guts. Salt tuna. Who spat in your spirits, Velma? You noticed my mood? I'm surprised you can see straight today. I could be seeing triple and I'd still think you're being unkind. I just might find it funny. Oh, no! You try wrangling half a ton of dead fish with decades-old equipment and see what it does for your disposition. Oh, Lucas. Anyway, what do you folks need? That he's got his load on and I'm stuck covering his shift? No. That's... Wow. I sure feel like an ass now. Oh, sure. Because Monarch's just teeming with experts in the finer points of salt tuna health. Still, it's good to know what happened to him. And that I ought to start looking for a replacement. Something else on your mind? ¿Denunciarlo ante las autoridades? No. Caleb Herrick runs the autoloader operators. He thinks I don't pay them enough for flipping switches and turning dials. Flipping switches So the and job's turning easy, but dials. you're not doing it? Something smells here. I mean, everything smells in here, but something fishy. Wait. He and his whole crew walked out. Something Say they smells. won't come back Well, unless I pay everything them more. smells, but. The sister. No. Puedo hablar con Caleb por ti. ¿Por qué no les pagas más? You mind slapping him around a little while you're at it? Slapping I'm around. joking. Mostly. Unless you can do it without hurting his job performance. ¿Ves? Siempre tener una If you misión, can find a way boludo. to get him back to work, I'll make it worth your while. Check the yacht club. He's usually there. Where's it? Está afuera. Listo. No, me cambió de misión. Sí. Flores para Sebastián. Pides a
Ah, mirá. Estas misiones, amigo. Bueno, let's go, babes. Sounds like rafting. Hello, stranger. Can I interest you in Raptidon tongue? A Or maybe Raptidon some tongue? tainted toenails? You look like a man who is looking for some mostly fresh animal parts? Sebastian, you ever get your hands on those pheromone sacs? Manipillars ain't gonna hunt themselves, you know. Todavía seguimos I con must have esto. hunted a dozen, but I couldn't find a single sack on any of them. Must be looking in the wrong place. Manipillars ain't got pheromone sacs. I just told him that so he'd stop asking me for advice. Dios mío. At least I'm getting a good haul of claws in the process. You're in good hands, traveling with Monarch's top merc. Still, if you want any rat glands or manticlaws, I've got you covered. Huh. I haven't seen her in a few days, but I've been meaning to ask her how that Raptidon acid is working out. I hope it's working okay, because no one else really seems interested in this stuff. Wait, I see what's going on. She put you up to this so she could get a discount, hmm? Oh, no, that's not it at all. She's smitten with you. You smited her. Smote? Smoot? Don't get me wrong. I'd like to give her a discount. She's a real fine lady. Always talks nice and slow, so I understand. But if I give her one, I won't hardly Dios make mío. a bit. No, On no account para of el no one chico. else O having sea, any no es use por for un Raptidon descuento, tongues. culiado. No hace falta que te fíes mi palabra. Quédate con ella y verás. Te prometo que no te pedirán ningún descuento. Mal. You sound pretty sure. And she is awful nice. Give her a chance. Give yourself a chance. Take her someplace nice. Okay, I'll do it. Took her Once her shift nice ends, we'll go place. someplace nice. Maybe to Chef Raymond's. That's the spirit, Sebastian. Be yourself. Between you and me, Captain, I'm not sure Miss Celia knows him too well, but we can hope, right? I want them to be happy. Bien, Parvati, bien. Bueno, listo. Y vamos con MSI. Y le decimos, mira, pelotuda, está a 20 metros. ¿Por qué no vas a hablar vos con él? Have you talked to Sebastian yet? What did he say? Okay, but how did he say it? Did he sound excited? Or like he was just agreeing to it? Was he like, yay, a date with Celia? Yay! I've secretly been waiting for this. Or was it more Yay! like, sure, I don't have anything else going on. ¿Te gusta serie? Eso sí, no le pidas que te haga descuento. Not to worry. If I never buy another Raptidon tongue, it'll be too soon. El chabón era un solo descuento, What is culiado. going on? I'm sure you've got other things to do, and Mr. Nandi's giving me that back to work look. Anyhow, thank you. Bien, chao, chao, chao. Staying long? Bueno. Está, amiga. Listo. ¿Qué es esto? Tarea. No, esto está en el Loma del Pingo. Ah, sí, sí, sí. Necesito... No, esto es otra cosa. Una clave de navegación. Bueno, no sé, tengo que hablar con este chico. No importa, queda en el Loma del Pingo esto. Este. Bar náutico. ¿Dónde está el bar náutico, amigo? Acá a la vuelta. Bueno, vale. Yacht Club. Ah, no, de lujo. Hello. New face, huh? You from Offworld? A ship captain? Well, I'll be. Here, let me buy you a drink. Consider it an MSI welcome. Agua glacial. Why don't you grab a chair, sit a spell and revel with us? By the smell, he's been reveling enough for you both already. Me and my friends have taken our destiny into our own hands. We're untethered, free of responsibility and worldly cares. Well, as long as we don't run out of bits. But until the windfall's gone, we're riding high. See, we just walked out on our work. Had enough, we did. So now we're striking. We are striking. It ain't any one thing but the sum of it all, having to work longer shifts for less bits.
And the wages we do earn don't cover as much as they used to. Our supervisor, Velma, goes on and on about quarterly profits and meeting quotas. But that ain't what Sanjar promised us. Velma refuses to negotiate, so we're refusing to work. We won't go back until she agrees to pay us fair and proper. Us on Monarch, we're free from the board, you know? We have the right to lobby for better hours and pay. Sure thing. What did you want to discuss? Nope. I'm calling her bluff. If she wants to threaten us, we'll see how she likes it when Sanjar finds out she gave Sublight even more dominion in Stellar Bay. Un farol, boludo. I never meant to call for anyone's head on a pike. Velma's not my favorite person, but she ain't been cruel to us. Devil it all. Now you got me feeling sorry for her. Fine. I guess we'll go back to work to save Velma's job. We'll find a better time to negotiate our wages. Listo. Tell Velma not to worry. We'll look out for her. A la verga. Y vamos a estar echando 11.000 experiencia. No, pero no me dan plata, ese es el tema. Yo necesito plata, amigo. Bueno, problema resuelto. Ahora tengo que ir con Velma. Dale, amiguito. Que no existían celulares en esta época. Ah, en el futuro encima. Encima pasa como si fuese mi casa, boludo. Ay, no era acá, boludo. O no, nos pasamos. Be right there. I'd give you a friendlier welcome, but I'm up to my elbows in salt tuna guts. Salt tuna. Gosh, this old girl's in a rough way. Even old Bess in Edgewater was in better shape than this. Hey, you want to try running a cannery with obsolete machinery? You be my guest. Sorry, ma'am. I wasn't trying to be rude. It's just your flanging apparatus isn't making a strong flange, so your sealer isn't sealing right, and... Oh. I see what you're saying. Huh. I'll have to try that. Anyway, what do you folks need? Ahí. Caleb. You knocked any sense into him yet? Sweetest words I've heard all day. Listo. Thanks for your help. You've gotten me out of a tight spot here. Take this for your efforts. Honest work deserves honest pay. Honest work. Something else on your mind? Deserve honest pay. Bueno, listo, nos vemos. Volvió la misión de cosas. Bueno, para que busca pistas. Por lo visto las fuentes. Por lo comprar efectos antiguos, archivos. Ya sé que esta misión. Sí. Where is it? Acá adentro. ¿Adentro de la nave? A ver si es acá. La verdad que no me acuerdo. Sí, es en otro planeta. Bueno, no importa. No tenemos más nave en este planeta. Uy. We've arrived at the groundbreaker. Tossball series. A ver si puedo mandar toda la pija. O comprar balas. Mirá las pijas estas, boludo. Listo. Y tenemos 800, 2000 y cosas. Está bien, boludo. ¿Dónde es esto? ¿Arriba?
You know, I'd been assuming this entire stay on your ship thing isn't a permanent arrangement. Part of my contract? That said, you ain't been eating or No te shot han to death yet. devorado, matado un Says a lot disparo ni about the nada. stability of your future. And to be honest, I'm about sick of sleeping on bar stools. So how's about this? You keep letting me stay on that ship of yours, and I'll keep shooting at the things you point at. Outstanding. You weren't followed, were you? I hope not. Ah, mira. Did you now? How's Cedric carrying on? Did he ever fix that sign for his hotel? The Grand Colonial? Grand Colonial. Sublight Underground was Cedric's brainchild. He wanted to launch his own enterprise, be his own boss. But he didn't want to relinquish the Sublight name, or the resources, or the connections. So, off he goes to Eridanos, running his own satellite operation up in the clouds. Les encanta ser contratistas los yankees, boludo. That's understandable. Slug is intended to be a satellite of Sublight. But Cedric's getting brazen. He's trying to eclipse me. Cedric wants to sit with the board, so he tries to look the part. Runs a clean hotel, a nice spaceport. Problem is, he makes himself too visible. Puts a target on his back. You want to know what happens if you win a seat on the board? You learn to shake hands while holding a knife behind your back. No. Cedric tries to play the game, but he's reckless. He antagonizes Rizzo's, tries to prove he's better. But Rizzo's is old money. Old money has old friends. Cedric doesn't have old friends, but if he wins a seat on the board, he's gonna make a lot of brand new enemies. Sure is. Welcome aboard, contractor. Contractor. One of my guys in Stellar Bay has a lead on some high-grade salvage, but he went dark before he could spill the goods. We arranged a drop at the Saltuna warehouse's loading dock. Find whatever he left there and take it to Fallbrook. My gal Catherine will be expecting you. Listo. When the board pulled out of Monarch, they buried or sealed anything they couldn't carry off-world. Apparently, one of Catherine's teams uncovered an abandoned lab with full tanks of Alta Vitae gas. It's exactly 1 million bits per cubic meter. Before you get too excited, the only thing rarer than Alta Vitae gas is a reliable buyer. Dangerous stuff. Acid for the nucleon in your cells. It's no good to anyone outside of a lab. A few of my contractors run flights in there and out again, working around the board embargo. We keep the community lubricated with a steady supply of booze and unconventional erotica. The Xantian kids with more money than sense can thank Sublight for their good time. One of my guys filmed a Raptidon grinding on an automech. Didn't end well for anyone, including the cameraman. Now, get going. Catherine will brief you on the details when you check in with her at Fallbrook. One last thing. When you're on the job, keep a pair of eyes in the back of your head. Understood? Could be. You'll do fine. Probably nothing to worry about. Probably. Probably. I ain't worried if you aren't, Captain. Honest. Bueno. Nos tenemos que ir. No sé. ¿A dónde? Local. Bueno, nos tenemos que ir a la... Vamos a la nave, boludo. A Monarch. ¿Ah, no?
orbit above Stellar Bay, Captain. No blockade is a match for my piloting skills. Dios mío. Qué asco, boludo. Bueno, tenemos que ir de vuelta a Monarch. Acá. Cascadia Platform. Van a acabar cubriendo, boludo. Ah, sí. Ah, claro. Acá es donde es peligroso, boludo. Ah, ya matamos todo esto, pero sí, era peligroso. Sellada. ¿Y por dónde carajo voy, boludo? Mantirreina. Vamos a probar el GL. Boludo, los desarma. Las desarma las mantirreinas. ¿Qué es esto? I guess this is what Edgewater's gonna look like in a couple of... Pero está... ¿Y cómo paso, boludo? No, vamos por el otro lado entonces. Es que está todo trabado ahí, no sé qué onda. Vamos por el camino y la veo. No, terrible GL, boludo. No sabe lo que me costaba matar a esas mantirreinas. Uy, ¿qué fue eso? Antisaurio. Vamos a probar de vuelta la GL. No, boludo. No es una mantiqueen, pero... laberinto este planeta, boludo. Encima que posta, hay un bicho por metro cuadrado. Ah, mira, un mecanoide. A ver si lo hace. Vamos. Sí, está bueno, espera, lo voy a seguir investigando. Está cerrado esto. ¿Y por dónde mierda entro? Por atrás, no sé. No sé. A ver. ¿Vamos por el otro lado? Ah, mira acá. Boludo. ¿Por qué no usé el GL antes, amigo? Nunca cargó, boludo.
del otro lado. Ella, bueno. Ron con algo. Me muero. Bueno, igual este está abajo, pero no puedo entrar. ¿Todo sellado? A ver si entro por otro lado. ¿No? Es como... Residente, no sé, un ojete encima. Nada. ¿No? Tiene que haber algo acá, boludo. No tengo la password, boludo. Deseo restablecer, sí. Sí, boludo. No hay forma, boludo. ¿Cuál es la misión acá? Busca pistas. Busca el arma cuando esté en la zona. Para comprar unos registros antiguos o archivos. Armas del vacío. Sí, pero no puedo pasar, boludo. No hay nada encima, no puedo pasar por otro lado. No hay ningún registro a una password o lo que sea. Arma del laboratorio abandonado, pero no puedo pasar. Voy a dar una pista en algún lado, boludo, pero... Vamos a mejorar las armas. A ver si puedo mejorar el GL. Sí, boludo. No, terrible GL, culiado. Terrible. Y no tengo más plata. O sea, una guasada. A un papel o algo, boludo.
$802 la pistola esa, no, boludo. A ver si hará algo. No. Está complicado, ¿eh? O sea... A ver, abajo. Sí, algo tiene que haber, boludo. Por acá entré, ¿no? Qué fuerte. A ver acá. Por favor, extraiga su tableta. Ah, mira. Algo tuvimos, pero no creo que nos ayude. No sé, necesito la password para eso, así que... Nada, a un lado tiene que estar. O maybe not, no sé. Ah, pará, tengo que vender los trajes de mierda estos. Que deben ser más pedorros, sí, boludo. Todos malos, boludo. Ah, mira, ya se hizo de 10. De 10, porque no veía un ojete. Ah, mira, acá podemos abrir la puerta. Buah. No la vamos a poder abrir. Nicely done. Uy. Lo robamos todo, Tatuta muerto. Uy. Me quebré todo. Bueno, vamos a ir buscando pistas. Porque... caso fuerte. Nice work. No tengo. Todo cerrado. A ver si se puede por arriba. Es que ya fuimos por arriba. Pero no hay otra cosa. Es sí o sí abajo. ¿Ves? Sellada. Y para abrirla, o sea, supuestamente de acá. Anulación de supervisor, ¿ves? Pero no tengo la password. Y acá no hay nada. Nada. No hay una máquina o algo. Obviamente cuando dice que está cerrado es porque hay otro lugar para pasar. Pero no, acá no. Used to be, you can get the best wine on Monarch here. I would have liked to see this place before it was all boarded up. I bet it lit up the night. Don't mess with us.
puede establecer conexión. No, no, son todas cosas. No, no. Todas porongas, boludo. No sé. O nos vamos a otra misión. Ah, bueno, si no se me traba el player. A ver, arriba. Close. Bueno. Se me ve re lento, amigo. Ahora vamos a ver si mejora. Porque está, pero en la última, o sea. Ahora, quiero poner además el Task Manager a ver qué hay también. Porque... A ver ahí. Ahí está re lento. Pero no sé qué es, porque la GPU está al 60%, o sea... Se está rascando la pija la GPU. Y el micro al 50, o sea... Get ready. That thing crashed a long time ago. It ain't gonna fly again, so don't go getting funny ideas. Ay, acá no hay nada, boludo. Nada de nada. No sé por qué va tan lento este juego, boludo. Ah, vamos a reiniciarlo, boludo. ¿Y esto? ¡Uy! Bueno, me cago quemando esa pija, boludo. ¿Qué onda? Encima no se puede pasar ahí. Bueno, ya revisé todo el maldito pueblo y no sé cómo entrar ahí. Arma del laboratorio abandonado. Está... Espera, guardamos de vuelta. Y salimos. Quiero reiniciar el juego porque no. 60% de CPU, 60% de GPU. Se está rascando la pija y a mí me da re lento, amigo. Re lento. No entiendo por qué. Y la compu está recién reiniciada, o sea, va, no recién, pero... Es como raro. A ver si ahí mejora. Bueno, amigo, le voy a presentar todas las empresas. Y creo que hay cambio a... Pantalla completa, una nueva ventana, pantalla completa. No, está ahí. Continuamos. ¿Ves? Pero me sigue... Puedo ir al otro monitor, por ejemplo. No es pantalla exclusiva. Pero bueno, si mejora... Y mejora un poco. No mucho más, pero mejora. No sé cómo pasar ahí.
Nos vamos a otra misión y bueno, vemos cómo pasar. Porque no hay nada y es una password. O sea, una password que no tenemos. Bueno, esta misión no hay en otro lugar otra de estas. No. ¿Qué? ¿Sí o sí tengo que ir ahí, boludo? Bueno, está complicado, ¿eh? Porque no... ¿Cómo abrí esa puerta? Tinta, máquina expendedora, claro, son todas cosas. No, bueno, vamos a otra misión. Así de simple. Espacio de facción. Consigue el código de acceso perdido. Entrégasela. Bueno, vamos a ese. ¿A dónde hay que ir? A las ruinas, Bahía Estelar. Bueno. Y a mí me gusta más. Por lo menos no se ve todo trabado, boludo. Sé saturar la memoria. La VRAM. Vamos a ver por acá. ¿Y esto qué mierda? No hay nadie acá. Bueno, me robo todo. I hear those rich people in Byzantium pay a handsome bit for rap must. Uy. Ruinas de Bahía Sur. Ya que quedan 800 metros. Ah, porque nada más necesitaba el coso. Necesitaba el código. Sí, el viento, boludo. Se me va a volar todo el balcón. Ah, sí, el pueblito este. Me encanta el pueblito este, boludo. Todo re lindo. Wanna make a run with me to Stella Bay? Catherine's great, ain't she? She'll pull you out of this. Judging from the blood spatter on your shirt, I take it you visited my favorite cleaner? Sure. Good of you to finally haul your ass over here. I wired for backup weeks ago.
Bueno, tengo Got más something cosas. that's gonna require special extraction from Cascadia. All right. One of my runners uncovered a cache of Alta Vitae gas, left in a lab when the board abandoned Cascadia. Ah, sí, sí. To extract the gas, you'll need to siphon it from the lab in Cascadia into one of your ship's fuel tanks. Totally safe. Totally safe. Meaning safe for me and my crew. Seeing as it ain't us undertaking the risk. Hijo de puta. Hold your thrusters. I ain't even got to the tricky part. To get to the gas, you'll need to navigate through the town, which is overrun by marauders. The lab itself has become an infested nest, crawling with mantis. You gotta fight through or figure out some other way to exterminate them. Maybe the ventilation system? Nah, tengo el gel acá. Clever. That's why Lilia's paying you, I take it. Now, after you clear the manti nest and reach the storage room, all that's left is to get the gas flowing into the fuel system. The task will require someone with technical skills. Or you could force it through with a plasma overload. Don't recommend that option, though, unless you want to get dead. Load vapors into a liquid propellant tank? I think I know how to do that. I think no, I can do that. I think. Yes. Mostly? Definitely. Dandy. Did I mention the gas is of an extremely volatile nature? Volatile. Handle it with the utmost of care. Once you've got our goods, take them to the groundbreaker. Lilia's fencers ought to handle the rest of it. I've marked the coordinates for you to the lab in Cascadia. Use the passcode Antediluvian on the terminal to get in. Best of luck, Fixer. A la salida del calefón se me mueve todo. Bueno. Vamos a buscar el gas ese de mierda. Hola, Mati. ¿Dónde queda esto? Continuo espacio en crimen de vuelta acá. Las mantis de mierda esta. Mantis Queen. Ah, ¿ya puedo sacar esto? Ah, de lujo, mirá que era, boludo. Listo. Listo, mirá, qué culiado, bueno. Viste que era por otro lado. Y bueno. I bet nobody set foot in here since Cascadia fell. Y voy a ver YouTube. Dale, Mati. Esta que va a atacar, boludo. Bueno, acá supuestamente hay un nido de mantis. So... Vamos a tener el GL activo. Ojalá que no sea... Asunto censurado. Captain, I've touched down on Cascadia Landing. You'll need to connect the storage tanks to my fueling system, and then initiate the transfer from an authorized terminal within the lab. Proximity alert. Biology human. Protocol kill all plants. Suspended.
Present your Rizzo identification credentials or prepare to be downsized. Attempting to disengage security protocols without proper authorization is a fireable offense. Priming weapons. Executive level password accepted as identification according to employee ID protocol A-3501. Welcome back, Doctor. Be advised. Mantisaur threat level is petrifying purple berry. Please use caution. Mantisaur wounds are not covered under La política sanitaria de Rizzo no cubre las heridas. Dios mío. Bueno, sí, gracias. Ah, por acá vinimos. Bueno. Tenemos toda la mierda. Y compramos más bits. Más pija de esa. Ah, ¿este tiene trajes? 108, Ah, no tengo plata, boludo. Más pobre. Bueno, ya fuimos por ahí. Fuimos por acá. Este está atacado, ¿no? Sí. Mira, que por acá adentro, boludo. Sí. Y por acá está atascada. Acá no hay nada. Acá ya encontramos bits. Digo, los bichos. Uy, boludo. Hasta en los baños hay chovis, boludo. Un volante. ¿Para qué quiero un volante, culiado? A ver el GLS. No. Añadir a la basura. Fusil de asalto. Ah, ya tengo. Sin nada que ver. Lanzallamas. Ya tengo uno, ¿no? Sí. 208 de plasma. No, tengo un montón más. Chao. ¿Y esto qué mierda es? Todas pinchilas, boludo. Todas pinchilas. Y los trajes también. 29. Dame algo más lindo, curioso. Bueno, no importa. No, las minas. No las vi. Ah, no tengo nivel de pirateo. ¿Y eso? ¿Por qué no investigué esto antes? Los desarma. Ven acá. Uy. ¿Cómo hago para...? Acá. Ah, no es fácil. Paso por otro lado.
limpió el... Boludo. Evita. Seguimos parando el GL. Tengo bits. GL 632. No tengo bits, boludo. Ya me empieza. Este chupa más que la hermana de bigote, boludo. Jack. Caramba. Más cara de mantener, boludo. ¿En qué anda bigote? El Human. Uy, ¿qué comí? Una támpara, puta madre. ¿Human 11? Ah, sí. ¿Y qué onda? Temporada nueva. A veces iba a decir, puntos en service, o sea. Inserto error. Este terminal no dispone de los permisos del administrador. Pero chupame la administradora pija. Registro. Pruebas minimales. No sé. Esto va. Here we go! Nice work! Aguanta el GL, papá. Si me no consume casi balas. ¿Qué? Ah, se creo congeló. Bueno. Ay, Dios. Making it look easy. We made it! Let me take a look-see. Okay, I'm thinking if I patch this into our fuel cell network, we can use the empty tanks to hold this ulta-wada-biddle stuff. Just gotta compensate for the pressure difference. We burn liquid reaction mass, not gas, and the cells are distributed all through the hull, so I gotta isolate the empties. Of course I did, Captain. Just gave it a little jiggle. There we are. Good as pretty and twice as new. Oh, I just did my thing. You know. I'm impressed. I would have just tried to blow the thing up. Hola Ale, ¿qué juego es ese? Outer Worlds, amigo. Te lo dice apenas entré al stream.
Bueno, depósito. Listo. Vacío. No, manchoto. Nos robamos todo, obvio, porque somos rosarinos. No. ¿Y esto? Espera, voy a guardar. Vamos a guardar. Y vamos a saltar eso. No vengan, chicas. Tiene que ser... ya vinieron las boludas. Son los boludos de Argentina. No, se me cayó. ¿Se me murió una? Bueno, no sé, yo le dije que no vengan, boludo. Vamos a subir de vuelta. No sé dónde va esto. Uy, sí, valió la pena. Hola, mirá, licor para bigote. Ah, bueno. Vamos que domingo, boludo. Muy domingo, boludo. Muy domingo. Partí la gamba, boludo. ¿Están los dos vivos? Sí, están los dos vivos. Chao. Salten, chicas, salten. Heading back. Chao. Bueno, no, una mierda. Cascadilla. Creo que ya nos chupamos todo lo que había acá, así que... Nada. ¿Se puede hackear esto? Sí. Bueno, en serio. The sister, glad you didn't miss that elevator. Yeah, I always look for these empty spaces or secret spaces in every game, so I will never miss this thing. What? Vamos. La ropa pedorra. Vamos, el licorcito para bigote. Sumo. No, este es cosa. Este es juguito nomás. No tuve que poner español. Porque si no, la gente no entendía nada. Y sí, licor. Este sí, licor. Guantazo de limón. Tortazo. Miré los nombres, boludo. Cómo odio el español, amigo. ¿Por qué lo tradujeron así? Tortazo. Tortazo. Eso es gallego, o sea. Eso sí. El zumo de Lilamora. Joder. No, qué culio. Ay. Desahuciado. Uy, una cárcel. De acá vinimos. Dibujo, nos vemos. A ver, del otro lado. La nave ya. Bueno. Tenemos toda la pija. Uy, boludo. Y de esto tengo... no sé cuánto tengo.
Vendemos las armas que no usamos. Rayo de control mental. Bueno, esa no la vamos a tocar por las dudas. Pistola plasmizadora. Cosa. Lanza. No, está todo en orden. Volvemos a la nave. Our fuel cells are now primed with Alta Vitae gas. As the organics say, let us hope we do not explode in transit to the groundbreaker. Ah, bueno, la concha de tu hermana. Dejamos el gas ahí y nos pagan. No sé cuánto nos van a pagar. The groundbreaker has approved our request for docking, Captain. You're free to disembark. Puso todo el cielo negro, bigote. No sabe lo que es esto. Todo con tierra, un viento de la zamputa. No, acá en Córdoba, pelotudo. Ah, ahí. Ah, sí vi que había tormenta bastante fuerte. Pero recién, o sea... No sé, una hora. Para lo que llueve, para lo que llueve. Que le vergota, ¿no? Sí. No tengo plata, boludo. Más te vale que esto me pague. ¿La vida real? Como en la vida real. Qué cambié procesador. Ah, yo también. ¿Qué te compraste? Un Ryzen 7 5700 X3D. ¿En serio me estás diciendo pelotudo? Uh-huh. Yo le compré el mismo. ¿En serio? Ah, sí, boludo. Boludo. La tenía ya hace rato en la mira y dije, ya fue. Boludo, pero ¿cuál es la coincidencia? Lo cambié la semana pasada, hice un live y todo. Oh, wow. Y sí, boludo. Con bombo y platillo. Adiviná por qué lo compré, bigote. Para el 7 Days lo compré ese micro. Lo compré en Estados Unidos. El de los zombies, boludo. Que estaba mal optimizado. Sí. Bueno, Sí. me lo compré para ese juego. Y después lo dejamos jugar, pero bueno. Ya me queda el micro. Y sí, 8 core nunca viene mal. That gas is going to make us a fucking mint. 120 some cubic meters of it at 1,000,000 bits a pop. Take this. You've earned it. When we get buyers lined up, I'm gonna buy a gold toilet to shit in. La cumbre es la cumbre de la ambición para todos. Bueno, ¿y cuánto me va a pagar, hija de puta? Qué desperdicio. You're goddamn right. Monarch isn't exactly a walk down the lanes of Byzantium. But here you are with all your limbs attached. Call me impressed, contractor. No one you saw, anyway. Glad to see you're looking out for yourself. You've been keeping busy. I hear you took on some extra work at Fallbrook. Catherine doesn't always play nice with others. But it sounds like she and Clive reached some kind of understanding. Hey, when you were at the slaughterhouse, those swine didn't give you any strange looks, did they? I knew it. I'm probably getting worked up over nothing. Just try not to think about pigs. You never know, you know? Attaboy. I have another job lined up, assuming you're still interested in work. They're gonna salvage me a space station. Heliospheric Research Station 1084, to be exact. I want it. Cobwebs and all. Interested? How big we talking? Not like groundbreaker big, right? Groundbreaker. This opportunity won't come around again, Captain. Not this time. The board tolerates our business up to a point, and selling off a station full of their old gear and terminals crosses that point. But if we were to move in and commandeer the station as a sublight salvage remote office, that's a different matter. Legally gray by comparison.
More of a squatter situation. Right now, it's only salvage on paper. Systems and comms have gone dark. Poke around if you're curious why. While the board lets 1084 gather dust, you're gonna swoop in and plant Sublight's flag. Perfectly legit, perfectly legal. Here, this override bypass should get you into the station's systems where you can plant my flag. And one last thing. When you get there, make sure you aren't followed. We wouldn't want that. Both. Neither. Right now, it's safer if I keep you in the dark. I'm on the heels of something big. Play your cards right and I'll clue you in, but right now, I'm not sure who I can trust. Just be careful. Someone might try and use you to get to me. Contratistas, las autoridades han entrado en la conformidad, no, se mantiene el carne con el conserva para... Vale, chaval. Bueno, no mala nave. ¿Pedazo de hielo? Ah, este, qué pelotudo. Mapa, bueno, se me cae el cielo. Hola Benja, 2 unos segundos. Dale Benja. Este vive... no sé dónde vive, boludo. Se cae el cielo. ¿Dónde mierda es esto? Bueno, vamos a la nave y de ahí vemos qué onda. Sí, sí. Era acá, boludo. Eran unas cositas del juego, pero bueno. Ah, mirá, subestación. Vale. We've reached HRS-1084, Captain. It's combat. emitting a very weak docking signal. I almost mislabeled it as normal etheric static. Me llevaron a la vaca de acá, sí. Trastear, creo que ya... sí. Ah, me pagaron, boludo. Bueno. Y ya no tengo más plata. Bueno, boludo, concha tu vieja. Como en la vida real. Y bueno, pagan y se va, boludo. Hola, Varian. La gente llega con todo. Juegos Battlefield. Sí. Bueno, pero este juego lo voy a jugar igual, así que... Nothing but the void here, Captain. Uy. I just leave it cold, dark, and derelict. Ocho pijas. We ought to keep an eye on these autos. We poke around too much, they might wake up. Error, no se puede acceder al cartucho de memoria. Energía... Claro, no tiene energía. Termina el modo mantenimiento. Bueno, chupaban la pija. Acá nos vamos a pelear con todos los chovis, todos los robots. Hay minas, boludo. Acá había minas en una estación espacial abandonada. Para quiero terminar arriba. Ya. For me. Uy. Sí, vamos. Vale, lanza granada.
Claro, no tiene energía. Hacia allá. Un callejón sin salida. Se puede pasar por ahí, ¿no? No. La mina. La cocina de la nave. Me hace acordar a Alien esto. Andale. ¿No viste a Alien? Algunas, no todas. Bueno, pero... ¿alguna viste? Sí. Van a buscar una nave, la nave está abandonada y adentro te rompen el culo. Ay, qué lindo. Es como Rosario. Sí, hemos parecido. Uy, la concha de tu hermana. Modo generador, mantenimiento, rendimiento del 2%. Modo mantenimiento activado. Desactivando. Acá. Bueno, me van a romper el culo seguro. Registros, a ver. Problemas críticos, 1. Problema, no se puede accionar la cisterna de baño. Bueno, me chupo la pija. Problemas no críticos. El sensor indica que hay fuga de gas. ¡No! Ah, bueno. Anulación de administrador. Prioridad. Referencia no se hace. El problema 2. Los sensores indican que se está gastando el ambientador de fragancia. Bueno. Preparar baño. Ya existe la orden de trabajo. Bueno. Oh, I see you have activated your holographic shroud, Captain. Excellent. Becoming indistinguishable from an authentic UDL trooper will prove advantageous to your current situation. A UDL vessel has been tracking our position and just recently docked with the station. They are patching into the station's transmission lines now. I cannot stop. I've been waiting for this day since we tagged your ship in Cascadia, Captain. Wait, who are you? No one told me we had security forces deployed on the station already. Roger that. Just as a precaution, I'm sure you won't mind if we turn on the station's security systems. Can't be too careful. We'd hate to leave this location undefended after a close call with outlaws. Shit. Thanks for the warning. Dios mío. Last thing I need is to get fined for overriding security on a restricted station. Nos siguió un equipo de seguridad, boludo. Zafamos, pero... The UDL gunship is undocking from the station. Uf. They appear to be departing into space. No, ¿activaron los sistemas de seguridad? A ver si puedo desactivar de acá. No. Bueno, pero no interesa, o sea, no hay nadie acá. ¿Quién nos puede seguir? Ahí, esto no se puede tocar. Bueno, vamos y... Ojalá que no haya chovis, boludo. Pero ahora supuestamente todas las puertas ya tendrán que estar abiertas. Ah, hay bichos por todos lados. Bueno, pero yo soy amigo. Hasta que se me acabe... ¡No!
Bueno. Yo soy amigo hasta que se me acabe el batch. Tengo un batch imaginario con un ratito. No se puede desactivar. No. Y no puedo pasar. Bueno, los mato, boludo. No sé. Ah, a ver cómo se disfrazan mis cosos. Qué bueno, tienen el poder también de disfrazarse. Bueno, ya está. Mensajes. Oh, ya está. Rutina de seguridad. Ninguna. Bueno. Well, keep an eye on the floor. Rutina de seguridad. Electrosuelo. Desactivar. Bueno, acá tenemos varios chovis. Que nos van a matar si descubren quiénes somos. Termina el último inicio de sesión. Rutina de seguridad. Modificar el protocolo de acceso a los sistemas. Listo. Ya es nuestro. Job done. Listo. We can go home to the ship, right? I've been missing Ada fierce. Hold on a tick. Don't we know Chartrain? From Cassidy? Bueno, ya tengo las tarjetas de seguridad, estamos limpios. Puedo acceder a todos lados. A ver, creo que ya completamos todo, ¿no? Ya es nuestra la nave. Hicimos todo el traspaso de seguridad. Captain, I wish to offer my commendations for convincing the UDL's gunship to leave HRS-1084. I did not favor the idea. Welcome back. How can... Volvemos y cobramos. The groundbreaker has approved our request for docking, Captain. You're free to disembark. A ver si hay un viaje rápido para ahí, boludo. Es una embole ir a mano. Allá. Supply.
What's up? What's with the pleasantries? You want to know something? All right. Finally, a base of our own. Soon we'll have eyes on every corner of the system. Well done, Captain. Ay, con mujerzuelas y juegos de azar. I'll have those dismantled. You can never be too careful when moving into someone else's territory. Aside from the automated security, did you meet any resistance at the station? I knew it. They've been shadowing us since Monarch, maybe even longer. I've been less than honest with you. Your assignments weren't strictly about the salvage business. You might have figured that out already. Y sí. Ay, no tengo percepción. Lo del gas poco común en el laboratorio, que lo probado en seres humanos, no puede haber sido una coincidencia. Puta madre. How does an executive level promotion sound? Sí, subime el sueldo, puta. After the Monarch job, I started connecting the dots. I didn't like the picture. Then what we found at Station 1084 confirmed my fears. You and I have stumbled onto something big. Something none of us were meant to know. Maybe the worst. Ask yourself why a skeleton crew was studying that Alta Vitae gas in secret. Ask yourself why stockpiles were hidden on a planet full of monsters. Before we go any further, I want you to keep an open mind. Can you do that for me, Captain? Y a tu señora la paloma. ¿Qué pasa acá? Este está con el ventilador. Oh, bueno, no me jodan así. No, no, es que no se te escucha, pero es muy gracioso cómo se te escucha la voz. ¿Vos me escuchas bien, fíjate? Yo sé. Siempre el problema, Huesca, boludo. Medio aputazado, pero sí te escucho bien. Hay que violarlo, Huesca, boludo. Pero es la voz de siempre, boludo. Ah, sí, tenés razón. ¿Qué onda las cabras en Santiago del Estero? Se murieron de calor hoy. ¿Cuánto hizo? 38 hizo acá, me parece. Aquí marcaba... Va, supuestamente 38, 40, pero habrá hecho 45. Claro. ¿Calor? ¿Hizo calor hoy? Sí, sí. Viento, tormenta. Tengo todas las cosas en amarillo acá, boludo, en el servicio meteorológico. Aquí marca viento y para mañana lluvia, supuestamente. Encima inválido, está todo el día en cama, boludo. ¿Te rompieron el culo? Ah, bueno, aparte. Ah, esas cabras se defienden solas ahora. No, me echó hasta la rodilla. I'm saying it's aliens. Bueno, mejor no pregunto. I'm not asking you to like it. I'm not even asking you to believe it. But I need to act on this threat to the colony, and I can't do it alone. Eso tu hermana, boludo. Yeah. Right. I'm done. I'm officially tuning you out until such time as I hear the words payment and or shooting. The crew is skeptical. That's good. I don't want you walking into the unknown with blindfolds on. Vení. Estoy haciendo la misión de secundaria. Dejen de manosearse. Ay, no. Menos en esto. Todo lo que no lo manoseamos él hace mucho. Y sí. Estoy haciendo la misión de secundaria. ¿No has traído tu casa aquí todavía? Now's the time for setting doubts aside. Vení, mejora la torre, ratón. Conspiracy. Poniendo One más carried material. out with the help of human collaborators, assuming they haven't all No been me dio los replaced. permisos todavía. This is an invasion. O sea, of arreglaron That el damn tema, gas pero is no. mixing our yo me colgué el nucleum with montón de- halcyon biology pedirle to los twist permisos. us, change Esta te us, cuelgo. make us more like those monsters on Se Monarch. han puesto el ladrillo. Le queda 3 horas. No kidding. Y se That's how activa they la want it. contaminación en la La When I zona. lined up the o evidence chanta. in my Voy a ver, spreadsheet, ahora voy a ir. there was only one Termino la misión possible igual. conclusion looking back Y at me. sí, hijo. This is my data talking, Tengo, not my tengo que ver anxiety or cómo te lack la of pongo, sleep. bro. Dice...
Sharing Al my lado de mi casa, findings took literalmente al a lado hay un lugar. Y calculated está, risk. digamos, la segunda If you línea were de a territorio. spy, I doubt you'd even realize it. O sea, no Only está en the el agua. cells would know. ¿Se está adentro? Voy. Sí, sí, acuérdate que 24 es ahora. ¿Tan grande? Tobias, get my knife. The big one. That was a joke. Ha ha. We each get one. Ah, Now, mira, hay back uno to para business. mejorarlo. Más la Dr. temperatura. Chartrand is the crooked psychopath behind the 30% gas la probabilidad de experiments. She anomalía. sold out her species. Ah, que I need you mejoren to las put a bullet through her plantaciones. skull. Aumenta la durabilidad de la torre en un 100. Esa hay que mejorar también. Just think of it as salvaging hope from the smoking wreckage of Ah, y humanity. esta para los cañones. Después This is aumenta your un initiation into a 100% future with sublight. Want a steady el daño de los position in our cañones y un ranks? 30% de la Buy durabilidad. one with a bullet. ¿Y los cañones o qué? Sí, de Well, los there's your cañones. usual fee. What else do you want? A promotion? It's yours. Even better. I'll owe Ah, y you one. después cacería colosal se llama. Cuando ataque uno, nosotros vamos a tener un She's a research scientist and a 500% damn de good one. alcance y Before un UDL daño poached her, 30%. she engineered a ¿Qué pasó, 0.2% loco? increase in Atrás. cysty pig juices. Han hecho cagada de los pendejos. Now she's doing the same thing with humanity. Her fingerprints were all over Station 1084. You saw what she did to her team. It's cute that you'd think that about me. I just want to add Savior of Humanity to my resume. I've got ambitions outside of this office, you know. Besides, this way Sublight gets first dibs on alien salvage. Do you usually come across El innocent señor de people la trapped in noche. suspension tanks? Because some of us would call that excessive. Remember, the tanks were just the shit she left behind. Just otro día imagine me the mataron, experiments she concha de tu carted off to her next lab. We're far beyond theories. 14, mata la Chartrand's logs, the gas, the suspension tanks. How much proof do you need? Wake up, Captain. An invasion needs collaborators working from the shadows. She has access to the board, unlimited funds, and a colony full of sheep. ¿Qué tienes que juntar, Nacho, para subir las estrellas? This keycard will get you through the front door of her pistola. Byzantium estate. Y Don't plano. ask how I got it. Sirve para más tips. You might dorada. not like the answer. Claro. ¿O cómo es el By tema? now, the other side knows Tengo what que you're juntar doing. pistolas doradas. Don't trust No. anything No, Chartrand ¿cómo es el says. tema? She's Planos compromised de down to the esa bone. clase de Maybe arma. El even nombre, deeper than fíjate. that. Oh. Pará. Vamos por parte. Sí. ¿Dónde está la Shaus? Aquí. Tu arma es Beyonder, ¿no? Vete a planos. Para que tengo que ver que no haya nadie alrededor. Pará. Dale, cagón. Ahí está, ahora sí. A ver, ahora sí. Planos a tu pistolita, vete. A ver, plano, sí. ¿Ves que atrás este Beyonder? Detalle, ajá. No entres a detalle, acerca el cursor, va, o ni siquiera acerques. Ahí en el arma, atrás, la vista que dice como un nombre. Ah, Beyonder, sí. Ah, esos son los más difíciles de conseguir. Pero ahora con la conversión no es necesario. Si vos encuentras, siempre y cuando sea del mismo color, planos de otros colores y de otras pistolas que sean de esa o de cualquiera, sirven. ¿Por qué? Si vos tienes, por ejemplo, el revólver, el de abajo, ¿ves? Dorado. Tienes muchos planos de ese, lo mejoras a ese, pum, después vas y le pasas las estrellas a tu pistola. Porque es el mismo color. Yo así le he subido a 3 estrellas a mi pistola. He mejorado otra porque las de Beyonder son muy difíciles de encontrar. Y le pasaste las estrellas a la pistola. Exacto. Vamos. El señor de la noche. Y no deja guardar todavía la build con un nombre. ¿Todavía no?
You're anticipating. Encima si voy a Steam y le cambio el idioma, se va a poner a descargar, ¿no? What if I shoot a friend on accident? It's on account of your stance. Mañana pruebo. No me quiero arriesgar. You want to lean into it. Work with it. Hey, Captain. I got a thing I want to ask you. It's kind of big. It's kind of big. I was thinking about what you said before, after we went to the Lost Hope on the Groundbreaker. I reckon you're right. I think I'm ready to stop fretting and fussing and ask Junlei to go steady, straight out. And I'm thinking of doing it here, on the ship. Ay, qué atrevida. I was kind of hoping you'd offer. The thing is, I can't ask her over Hola, Jero. like this. ¿Cómo andas? I mean, look at me. Intentas la misma I'm all jugada que covered in hiciste en engine grease Battlefield and I ain't lanzando showered la in 9 a bomba. week. Smell like sweat most days, and well, don't look too close at my Que fingernails. tires la goma. I was thinking, hoping Pensando... we could stop by Groundbreaker for Ay, gas Dios. supplies. Intentas la misma jugada que hiciste en Battlefield. No se le entiende nada a alguna gente. Ay, Dios mío. Un tornado en la pampa. Oh, that nice older lady in the rest and go, Miss Ah, no, Gladys? yo vi. She seemed to know lots of things. Maybe she knows where to find fancy soap. No, ¿qué es eso? Eso es un tornado. A ver, Nacho, te voy a pasar un video. Eso es un tornado, dice. Dios Es un mío. tornado, boludo. A ver. Nacho. I mean, only if you're not Fue busy. agua. Or when you're heading through Groundbreaker for something Ok, sí. else. You don't gotta change plans on account of Esa me. cara de Anyhow, meteorológico mío. next time we dock in Groundbreaker, let me know. Because Tiene cara de I want to tornado. come Es with. que adentro del tornado hay cabra, boludo. Cabras. ¿Por qué cabras? Claro. Sí, está obsesionado con las cabras, boludo. Eso diría un santiagueño. Ah, eso es lluvia, no me bien. ¿Lluvia? Nada. ¿En dónde? No he leído dónde. Ah, en la loma del orto. La pampa. ¿Qué es la pampa? ¿Qué es la pampa? Exactamente. ¿Eso existe? ¿Con qué se come la pampa? Según los registros, nadie ha nacido ahí. Vos estaba el avión lanzando granadas y mataste al enemigo. Ah, puede ser que lo haya subido hoy. Pero no entiendo que... Si está bueno el video, sí, obvio, papá. ¿Te parece? No, todo esto se va a la mierda. 412. ¿Cómo 412? No, Nacho. No sé. Estuve como media hora matando cocorino, no me salió ni una maldita plata. ¿De cuál quieres? Del cocorino. Ni una, boludo. Ya sé, pero te da dos tipos de doradas, te da. No me dio ninguna. Ah. Me dio las azules nomás, las normales. Y bueno, F. Gracious. I was just sitting down for Yo he tea. farmado como 250 pieles y ahí conseguí. I think I got just the thing, my dear. Sí, sí, hoy A few cuando he years entrado back, ahí un ratito, Auntie ha Cleo's put out a venido, home ¿viste esta la que makeover está en la kit? colmena, la And I Kurai? snagged a couple for myself. Estaba ahí High-grade hablando shampoo and que conditioner, ya se va a hacer la scrubbing armadura para que brush, vengan aquí a a la de la nice torre. lotion, that sort of thing. Les digo, vení a mi casa I y le still tiro got 'em, como too. 60. Y me What's dice, ¿de dónde scrubby saca brush tanto? for? Farmeando las doradas. Cleaning around your nails, sweetheart. Gets the engine grease out. Makes your hands soft. Most folk don't got the time. Or bathtubs for such. Me included. La mitad del equipo, I'll let ¿viste? you have ¿Qué one vamos a on hacer? clearance. You want Estoy roses, haciendo la secundaria. mock apple and cinnamon, or refurbished ship? ¿Qué nivel sos? 40, We didn't have anything rosish in 46, Edgewater. casi 47. I heard it smells really Ah, pretty, though. bueno, está todo el I'll día, just hijo de wrap that puta. up for you, No, since a it's las for a 2 special empecé. occasion. Y anoche no bueno. me jugar, I'll así pay que... for that, ma'am. ¿Eh? Yo Thanks for soy being so helpful. 43. You're welcome, Falta dear. más de la mitad para el 44. Anytime, sweetheart. Me olvidé que estaba por así. ¿Se puede robar esto? Puta que parió. ¿En qué misión primaria está? Puta que te parió. Oscuridad inadvertida.
yo estoy en la cueva cubre sol. Y el mismo, pelotudo. Pelotudo, le salió un tanque encima. Pero encima el nombre de la misión, ¿no? Y ese es el nombre de la misión, el que vos has leído es el objetivo. Pelotudo. Tenés razón. Bueno, vamos. Espera. Nivel 48 es, ¿no? ¿Qué me importa? Vamos, dale. Espera, loca. Bueno, vamos a tener que esperar. Tengo que ir al teleport primero. Dale, hijo. Salió la variante de la mariposa anoche. ¿Cuál? Groundbreaker's safe from Una que melting to bits parece now. todo Lots of pintada. good people can rest ¿Que parece easy la 'cause of pintura you. de Van Gogh? Sí. ¿Qué has tenido que hacer? Misión... Thanks, Captain. I'm gonna put these Un tiro. someplace safe. In her messages, Junlei said her mama used to make this dish for Monarch. Dustback casserole. Saltuna and xenogold needle mushrooms. And then for dessert, there's a thing called, sweetheart cake. It's made with almond paste and wax gourds. There's gotta be some place in Stellar Bay that can bake a casserole. And I heard tell there's a Rizzo's town near there called Cascadia, what specializes in sweets. Thanks, Captain. I know I'm asking an awful lot, but I'm sure it's gonna be worth it. ¿Qué has roto el taladro de nuevo? Nada, compré oro, te dije. Baratito ¿Ahora? estaba, entonces lo compré. Pátale. 800 y algo de oro. 120 de Link. Yo pensé que era la unidad. Bueno. ¿Dónde tengo que ir? Del otro lado. We're now in orbit above Stellar Bay, Captain. A ver, guarda. Comidita. Ahí vamos. Y quítame el tip. Quítame el equipo. Ahí. Para que... Poor Braxton. I don't want... Mira. Whoa, by the stars, my Ay, Dios. poor heart. I just about pissed my jumpsuit. Most people don't. Besides, this place is enough to try anyone's nerves. Oro. Para darle una aquí. Where should I begin? With the oversized mantisaurs? Oversized. Or perhaps the rap spewing acid at our walls? Ya estoy. The board was right. Buscar el This persistor. place isn't fit for human habitation. And I was a fool for staying. Me olvidé de cambiar el señor deseo. No saca una mierda el boludo ese. That was a real popular meal 10, 20 years back, before the board tucked tail and ran. These days, everybody's had a belly full of salt tuna. They all want borscht. And the mushrooms, well, not many venture out of town, what with the monsters hereabouts. I can whip one up for you, but it'll cost. Qué Here's a cornudo, menu. para anoche. Oh, yikes. I can't cover this much, Captain. No. What? No, Captain, I don't want you to do it this way. It's all right, miss. I'm a coward at heart. Made that clear from the outset. Look, Captain, this is the best I can do without putting myself out of business. 3000, pero está re loco, boludo. I'm mighty glad you reckon so. This is gonna take about an hour in the oven. Nothing I can do to speed it. That's just how cooking works. There we are.
Now, if you don't mind, I really need to take a leak. Ay, Dios. My belly's gurgling just to smell it, Mr. Raymond. Thank you so much. A pleasure to help such a charming young lady. You're a gentle soul, miss. Be careful with this one, all right? He's kind of a brute. Oh, gosh. My tum's rumbling just smelling that casserole. Dios mío. ¿Eh? Sí. The dustback casserole Mr. Raymond made smells incredible. Oh, I kind of want to take a little taste. But I'm gonna be strong. Now look how cute these cakes from Cascadia are. Someone even traced little hearts in them. I guess that settles dinner. Thanks for hauling me all over creation, Captain. Well, I was gonna, but then it hit me. Sorry. I got this nice meal all planned out with music, and I got that soap to scrub up with, but I don't got nothing nice to wear, Captain. I don't have a head for fashion, and I can't really picture myself in something clean and pretty. There's this place I heard of in Byzantium, Jolicoeur's Haberdashery. I bet I could find something nigh on perfect at a place like that. Thanks, Captain. I know I've been asking a lot, but you help me out every time. You're the best. Encontré la ropa para esta trola. Mamita pollo. País estelar, ¿dónde carajo es eso, amigo? No. Carajo. Welcome back. How? De la concha tu madre. Las misiones no las puedo hacer todavía. No. ¿Qué hora era? 9. Bueno, vamos al Battlefield, chicos. Vamos acá. ¿Quieren que vayamos al Battlefield? Nacho, bigote. Yo estoy por ir ahora. Ya me pongo jugar eso. ¿Cuál con este? No, es chiquita. Ah, diablo. Bueno, ahí vengo. Bueno, gente de TikTok, nos estamos viendo. Acuérdense que no puedo streamear en